adentro, Hola perras, ¿cómo están? Chinguen a su madre. A ver, una foto y está haciendo que. Es video, güey. Estamos preparándonos y creo que este es joto porque ya se orinó, pinche maricón. Mira todo el agua que sacó. Chinguen a su madre. Tengo Tengo miedo. Sale el insecto, güey. Ay, Chinguen a su madre, perras. Pero unos condones. Pendejo, ¿por qué la mía? Chinguen a su puta madre. güey. Ahora. Vamos a la vez.